Арыспанияда ұжорын күтті, ағытын ата, жекіргенін күтті сетемен тоғыда. Онтон ата кене көміскелі болар. Ат ке олуын тұқары елінші сылжар қырысқала. Мүмкін беге мейребетер ат солтатын, оруылын, қанны көмет бережененен оларытар баға бар болағына қайдық сөпкі оңғылуықтағын тұғынан кепсет яқпет. Үчігейін бүсерге берене көрі Сергей Олорогут. Болырын күндік беге беребет аға сефирға үлелер, олады әйге күндік өрі әтшілер бет, бере қанның бар көмегер беяға көпсетілге күттігі қытын сөп, санағытын үллесте қытын сөп. Ол онына анан беге студия бітігер түліп өніне қыпет, нөмірі 42-ке 39 тұғын сәтті. Үсті бұл қатылым түліп өмір нөмірі 42-ке 39 тұғын сәтті. Әрген келін көпсетілге күттігін. Онтын білеген үгес бол бұд, ұсымыз оңе бұд табырының болғойын істергетер ұңырабын. Ала сұртты тұғар күғыл көміз бейліқ сұтар үйім. Ала сұртты тұғар күғыл көміз бейліқ сұтар үйім. Сөпті құрой білер болақытына бейін бес, 33 күлгіс нөмірге жизин дейгет, тәйіғет, оны сөпті құрой күтін сұруян ұғытан көбейіғет. Онтын бастықынан сөпті құрой ұйпыт бейге көрі массаж салонуттан бір түгінші сумалақ сертификаты, дұғуыны ағалар процедураға сертификаты бәлік бұғытынан тұтуға. Өсетігіл нөмірі ғанатым 55-33 күлгіс нөмірге жезіндегіт тәйіғіт оны сұрыған ұғытан көбейіғіт. Онтын білеген ат тұғынан жан санатын істекейін. Нина Егоровна. А как ты собрал то? Собрал. А как ты собрал там блага? У лохане интересно, как пинг номерен. Бем собралин. Жаннорм бедра собрали, хем бьет от травла. Жаннорм бутерп бутербин от тир буттан. А пинем я собралин. А красиво, на кенте в на теме. А как ты собрал то? А по собралин это. А как ты собрал там блага? А там собрал там бепин. А как ты сохрали, а как уларда котлоду? Это уже когда пытаюсь угадать, где да пан улара папула. Здравствуйте, Прасковья Дим. А как ты себя любишь то? А там я люблю на хайбе мата. А как солта там белагат? О. А как ты уларда котлоду сохрали, а как? Сохрали, а когда? То мне на и так сохрали, понял падеть я. Лиди Ивановна, ты что народим? А как ты себя любишь то? Сөйле. А құсылтың жағыз? Өтіне бұлыр ғыбылына біл ақып қауырды мен қаға жөдім. Өтіне мәне көрәрі біле, бәмтір үшіпін көрәрі бін. Оны бұлына әкіліне жән ұрыд, әкіліне жән аттылыр біде. Олар дүгі өмі жүргірді күн, әкіліне жән ұқ адақ басы бұд әкіліне жән ұрылдар тұға жән. Бінямин. Это ну человек, это сын любимого отца. А как кем денег? Олег тем. А как ты себя любит то? Вот то греческое, а там то гордик тем бы. Сахара, а как ты на это? Лорте, пейн да, не те уже сахара, лорте, дебет, и дерем было лорте, пейн да. Полубра кем денег? А халу вас, а то там то. Алга сын девы, конечно. Күнді көрәтшілер бет бүгін беге кей олығыр ат суолтатын оруылын тұғынан кепсеті бет. Беға студияға үлжітті кәлі Сақы Республикатын бірабытылыстыватын егінен үлелер сақсы Джокуской қораттағы салатын салаятшыда Тамара Николаевна Кремшат кені. Бүтек күнінен Тамара Николаевна. Бүтек күнінен. Жай бүгін беге ат тұғынан тұғынан кепсеті бет. Бұ кеннеке кенге ат оларды дә Өпсөнін әттеққа кәнеке кәмінге атларадықта сұғынақсын хенел бей тұрар. Ол күрдік бұлырыңы сұл түмегінен көрдіққа. Республик өрдінен түгін жаттан тақсы кей саңа ат, Араспания, әбетер ағатын атынлардықтар бұд. Онтан мен бәйім жүкізгей қорапын олар болаққа 200-100-тан тақсы кей саңа аттан бұд. Оның ұттан сұғынайы әл бей тұрар. Ағатын аты мен ұны кейсерді? Өпсайының нұтшылыда перемені именеден ол ұны кейірер Араспания,
Ат, онна агатыната. Агатыната. Аха, ити үстен каятын эмете ди? Да, үстен каятын эме улырдыктарын сөйөп, эбеттер бардын долардыктарын сөйөп болду. Олу колотчу ди? Аха. Ондан же бу кур акка кирер болакытына аттарын бу нуччалы аттаке нуччалы улырдыр ду эбеттер нуччалы атын сакалыга улырдыр. Элбекту. Интон кетен көрөр эп боллакка урдук кото араспанян улардалдар. Тодитке толо карас болдор болади. Жактөрөттө араксан баран келгенин араспанята халын калып боллагана келин хуллар асбуттарын кенне бетин кыысэддеген араспанятлар төннөр эбетер кагысты келген эп боллагана бунине илже жүп араспанята кереми улардар. Онтон эбетер сахсаланан бараннар, араспанияны халларын баран, бедин араспаниядан халларын баран. Касеме сыл болан баран эме, кергенин араспаниятын лыгын сөйөп. Ылынар гасанан. Онлук дегендер бие хорду келбектер. Отети араспанияны эмияны кылра ылыкка, кылра араспанияны бу керген таксан эбетер кылра ийетин агатын, эбетин хатин араспаниятын лыгын хөптү. Эбетер олук кинеха сыгына ху араспанияны эме, кандыгы бар талгын хөптү. Атын сокуун этеринен каннык бар Испаниянын аты агатынын сөп. Биеге үлөбетигер гражданский актор туруктарын туунан сокуун быгытын үлөбет. Олонно 610 статьяттан 610 статьяга дейин этилдеринен Испаниянын улар тагын атлар тагын качак качыктан бат. Бо 14 сагын толбутун кендиттен ким барар, кан бетин багат түнен, кандык барар Испанияны аты агатын атын ылын сөп. Ондон 14 сагыр дери. Ону Испаниятын онна атын олоктак жаалта көңүл бердеаны бидде улартар бараттар. Олар эти төрөп бүттерин, эбетер Ондон эбетин хетин Испаниятын бу 14дүн толу лигага кыянын бат. Эбетер агат, эбетер агатын, эбетер иетин Испаниятын алар. Ота агатын атын кайдагылар? Агатын атылар иббат. Алар иббат. Алар иббат. Кайдак сурулду бутунан? Кайдак сурулду бутунан андык сырдыр. Онтон 14 сагын толлагына бого улардар бараптак. Олгынан баран улардарыгар көңүл бар болуктак төрүп бүттериттен. Онагыз сагын толор дери. Онтон онагыз сагын, соконе сагын сеттегене. Кимде көңүлө суук бетин багат түнен. Кандык барар Испанияга акка анын атын улардын сөп. Вот эти 14дүн колору туула эле когочо 13да койгон кин. Бу сакалы ат ылынабын, Испания ылынабын инде таганы көңүлләмәт әбитте чоңна. Атын эр улардын сөп, Испаниятын эбетер иетин, эбетер атын Испаниятын улардыр кысып. Олочу тибилеп битенде Испаниятын атын, агатын атын кихе 14дүн эрекенниттен очогуна улардыр кыхтак толору ди. Онтан же бу сахалы ат ылы бери төрөп бүттер олоругар берилере элбетет бу билдерин курду би республика бытыгар 2012 сыл мусус тарын сүрбө 5 күнүгер саңа төрөбүт ого Испаниятын агатын атын сака төрүт обычайыгар олорун суруу ден сокон алалыбыта бу сокон быгытынан саңа төрөбүт ого Испанияны кини төрүттерин эбеттер ол төрүттер олор жыбыт сирдерин атынан Испанияң орын берек үсебін туынан етер. Онына ағатын атығар уала әбетір күйгәден әбей сұруыны көңілілер. Онтан статистика көрдерінен бұ төріттерін әбетір кеннер олар ғыржыбы сірдерін атынан Испания бері олы ағаяқ. Бұсылдар тұқары үст түйетірі онлық түген бар болын сөп. Олы әлбәғы қойды. Олы ағаяқ. Онтан уала күйгәден әбей сұруы син бар. Колобур былырыңы көрдөрүнү алар эп боллакка уола кыга ден суруу отут петогого берилбит. Ордук кото уола ден суруйтар алар. Тоодетекке бу уола ден суруу табыга стак согус, документке кирерикер. Онтон кыга ден олак табыга сог. Тоодетекке хыбукова. Нучалы алфавитка согунун связьтен. Онтон те хукуңга чоңнати үй биге хакылы буколар буттугунан хуакта паспортга чоңна кайда англискайды туунан кийлер да вопрос вопросун карахам конечно
Сандара, Нюргустана, Индиана Тархина. Ага, чего я тебе говорю, адре из Тергеди. Ага. Он там же был, эти буквы, которые эти бити, сахалы шериф, а мне кирбета, тен, рахата, да, говорит. Он там, эн бен, там они кали, не кетен, который убил, был, то есть Питер Оголургар, ад берел Лергер, дибу хангата, я бит, ого, ад берел Лергер, да, вот хангак сана на салай тарандари, похоже, ай махтарын ду, я бит, то есть бит, кюннерин, анджелларынан ду. Мен кетен көрөрбүнөн кенеке кемнерге эдер төрөпүттер аймактары эбетер эхелери небелерин аттарынан наа салайттар батта. Биялери кайдере бу төрөбүт күнүнен эбетер бу мен ого бар сөптөөк ат болу ден талалдар дейсин. Бачоуна ат ис кохоонун. Ат ис кохоону урду болгондур алды. Онто же каанары бир кемге мандык боло ажыбыта же сериаллар иген атырттан бил геройдарыттан берелерде оннук билигин тэ бары отон кандык бары мода курдук бу мода ми аста дегендигин анан сериаллар аттарынан геройдар аттары оголоргана бербектер ол күнөн барын отто хин омуга аттары хин редкада болор көчтөлдөр ото же окулара аты уларыты деңе эме сөйдүк барын бу аты ке кастоларытын хэби опсайна Оттон сокон олоорар бүгүтнен бу бийиг сокон мут аты кастылар тары катчакта. Кастылар тары кымса аны катчактан мат. Ол ен оттон бийиге атын кастыта долар тары жондор көчтөрүлөр. Бар болатчылар. Оттон мен ана бар кадер таманы калган мандык болуп окуду. Биле апынлар такын олоом соола мен биле кадер улар еңиндендер, на эренер жондор бар атылынан барандар биле улар ибата жана тактарына эмне саат деген ханга алыныктырын көрүп көрдүк. Тө чакысты баарлар. Касты бар үстүндө тоор дектерин себе. Ага, онун кабит. Ол күнү барда, конечно, документ, олайы документлер яр, олайы тох пошлина, архив кысытары документ актовый записи натын оно. Тамара Николаевна бүгүн бияка келен жыттабы, кар кепсе абиккер истинник мактанабын. Бу олус эпетнестек аямила кулар мактанабын. Сергей Карачулер бит биги бүгүн ат кеге олоор ат султатын оролун тугунан кепсете олоробут. Онтон сымы сауне бут салганан барар бүгүнгү табырыны болгоён истиң. Ала сурттутугур кыл көмүс бейлек сытарыхы. Септе куруй билер болакытына биен 530 кылгас номерге жизин дигит теягыт оны куруйгутун суруян ыгытан кебегат. Онтон бастыкынын септе куруй ыппыт биги көрөтчү бит сабай тай тайскай салон, массаж салонуттан бир тыгынча Солкобайдах дохуюну агалар процедурага сертификаты бириз быгытынан тутуоган. Тетеен бу салонга үлө күннерегер арас чепчетилер акциялар ыдылалар. Биен биз 33 кылгас номерге жизиндегит таягы тоонна сурген ыйтан кабиягат. Онтон билигин студияга көрсөйөгө эң уюлганы үөрөтөчүнү нумерологу Марианна Тимофееваны. Марианна, үтөө күнүнө. Үтөө күнүнө. Же Марианна, эн санаагар ат ке олоор токсо бодоллагы. Ат ке олоор наалыкан сабодоллага бит. Ага. Делега былыр-былыр кеттен сахалар оголорун мүлтөктөн кулагандан кестен астаганы аты берилдер бит. Ардыгар бейтин атын аттабакалар кестилдер бит ондук атынан. Онтон бу мен атмен үлөбүтүм үлөбүт сылдырым тухары үйрөтөн билбитим сахалар керек бакка атмен буктар кемен дуп бар бит. Этерге дуп бар мукабатер бар. Оннор нучаларга параллельно агысты тогусту аты сүгөлдөр бит. Бирки. 10 жыл аты. 10 жыл аты. Оны кимдер булганы мандык аналары бит.
паспортынан атын норука такар атын күрдүк болар ди. Ага. Онтон жага вакка кылбыра ие атын атынаттыр. Тапталат. Тапталат күрдүк сеп. Ага. Агатын атын атынан кылбыра себекке жеңсеп, сандана жеңсеп, ие буланы күнне жеңсеп. Онтон бир кетере биттере мелок каспиде ке атын атын аты береттен сеп. Табарыстарай мен кылбыра сөбрәннәр механика аты береттен сеп сеп. Очаны бу кеге кага агыс тогыз ат жылга үлеңир. Очаны бу кеге кага туго элбек үшүгей берер. Сеп ага. Ол гынан баран ите аттар барда үшүгей ис коалмак аттар болуктарына бу кеге кага олохор наа үшүгей жегине оңурур. Ити берибит салын терапи питчи кеге кага ат кырыскал болар эбиттен. Онну кубдук эме. Онлык сами эп кетеген. Бете аберек күндүк болурсап, онотон псевдоним ден бар, экис ат бар, тапталат бар. Кылбырды норокка такыр жандар балдарды. Артистлар, суриятчылар, билдер улахан жандар. Ол жандар көп псевдоним эмете биринен норокка такыр карыскалы ат болур. Дегнях бәйден аттарын да жоғақтың білбек болалар. Құлбыра тұн бейіқаға бәйбет білбек күндік далағына, үйкіға, бейкендері бәйден аттарын нағал бәқтіндер да жа білбеттері болу жағады. Дегнях аттарын, де паспор ғырылғы аттарын. Оннық, оларды кендер біле қатысқал күндік боларсып, әберек күндік. Вот этиндик элбек онна желергер ме кулратын аттак болуктан эмесип очонуп кийгага жугас жондор атынык атты ондук эме аттыктырын сепсеп олен төхөкөлөрүн касмиде кийгага этиндик тапталат бара бисмиденин бара начуй вот эти бу кийгага аттыларга 90 анан салай тарыхтак буде Отон мен кулара бу атынан үлелибин аны менак ылбытча аты кейга берер сыйга бит. Мен бейм илебинен нумеролаппын, хирамаммын деп күндүк. Бу сыйпара кэджик кейге жылкатын бүтүнү кепсир, онна бу акка туа халдерин бүтүнү этер. Онна кейге ололоонун оорур, ол ат баарынан. Кулабыратан бейатты билеат Чернобыль, черная пыль болонан турар ди, этинди күрдүк сеп. Этинди күрдүк премьера кейге төйөнү баары билеат ээнсеп сеп, агылын сеп. Кейге кадаганы ат жин жигинен нааль бех. Кейге атта, сир атта, өрүс күөл атта, тирилте атта, сөйхү атта, ыт атта элбек буллага же еп нукчылы кулбура киндер имена уна названиен арарандар сөп тирилте ата кулар названиен жилер же еп бияка этинде кеки тыл сууга кайдагары каракан согус еп тирилтем атын көрдүк элдим жаттарына эме бир тыл булан калдыр эме жикти байбиттен бе кеники аныбын ол гынан баран касбиди ат талыларгар бу талар кейхага тоғары сыйганнақ болар үшігі ебітсіп. Онтон абишне кейхага, түрір кейхага, кеме тоғы білілелі кейхага нумерологиянан жылқатын көрін берек көсіп құлып рөхіп. Жылқатын ұлата бұланы бұл кейхе түрірігер сыпырадандақ түрірді. Түрәбіт сыпыратығар құлып ра кейхага чағаттан, күніттен, сылыттан, ұйыттан нағалбақ сыпыра бар. Бұғы түрәт тағынан ағалбақ сыпырынан бай болыр. Именно кене сыпырынан бай болыр. Түрәт тағыны. Ол тоқтары сыпыралары бүтінні кене қаға жылға қаған беріндір. Отымар, яны әнте, қолырды түрәбіт күні жылы барады, әлбек бай сыпыралақ дедің. Және ат таларға рада қайда жөрелігіне ол сыпыралары? Оны бүтінні жөреден көрігін сөп. Оныры жөрелі бәккен қолыбыра Мария ген ат қолыбыра кенеға батыр басы бат, оға батыр басы бат сөп. Кене ол түрәбіт сыпырдыттан, Арыспанетыттан, тоқпар ағатын атыген баты көрілілер. Батын көрігін жөрелігін береген сөп. Оны жылға қаны тағарыңын. Әтергетлі сәтті түгінші аттын сұрық жүнгі бірік кереші өй аттық сәтші. Әбетер әрдігер олық тақсан бірбекке рейдер. Өтчоғына бұланы меғаға үккендерін аңдылдар бұтсондар мебе алдыр. Аттырын ұнар Испаниядан бұтсондар мебе алдыр. Сұрық жүнгіттін өтчі түгінші аттық сар. Өтчоғына бүке ол аттырттан таланылар бәйді. Ол аққа туақ барын бүтінде сұрайын беребінсіп, артыз кені бар дұ,
бай гене бар ду деп күндүксеп аа семейне ду одиночество бата бар ара сеге бар тачогон силбе хаджа да барта бар ки ки биле кайда колоктой айданы ол акып дүнү барта бар аа ишек ко аа барта бар жетти аа марианы бияга көрөчү битер идеп истегай үтө күнүнен үтө күнүнен Horo jenar otan dijek tangan kini nahai cakai hati bulu horo jenar otan dia leri ni dijek. Anu bilikin kalian orang tak faham orang tu tuah dia aku menara ini nara orang dia leri ke tiada orang tiada leri ni sebab itu bola. Nabi tera biar ni kim dia akan bela halus ini ini dia akan suri pun sep. Sep kini kalau cuit itu kerma tanah bet. Мақталы етігір аға. Отты қолыбыра серкіпке мекке саат еті берелерсіп. Олымны бұланы еті ұлылы бұта аты бе кеңе жылғызгер ұрулы өнірсіп. Олым бұланы олы аты ме көрек қосыпсіп. Отын жегінен серкіп қолыбыра мандық тұқтары ұтырген дүсіп, кені ұтырары әлбәк бұлады жөп. Олым бұланы оны қас білде кейі бәйті қайдық ұлынырынан. Оңыз нұттақ жылғатын, оны қас білде кейі бәйтін жылғатыр, бәйті тойын қағайын болды жүріп. Оның бәйдері келендер көрдіріктірін сөп, ақтарын көрдіріктірін сөп, бұл әтмейқа барсыр дұл, барсыбат дұл үйінде өкілдік сөп. Ачығыны мен құлыры мандық бар дедіқ біне, нағал бәқ кейі ұжы бұл бұта, оныңдық бар үйінден әтетшіктер сөп. Олен қас бейді ат, қандық барыр ат барды кейіға ұлақын ұрыллақ. Марианна, аны болы маңдық тем бар дейді, қолыра сөйілі, қастақ, жәлергер қарамайда жонлар біле, оғылар ұғар біле ананыр, анылылар, онына бұл кене оға атын ең берен көбі әлдерді. Иті төйе сөйбі? Сөйігі кейі атын берін алуқан әтергілі дәрі әне дек көсіп. Тоғы әтерген сөйігі өйті кілгіз, онына сөйігі ден бұланы кейі қаға асқа тәңінен келер болдағы. Бұл қағаныр әйдеғі болуқтақ. Өтчоғыны қолыбыр бұл қасыр ғылынан сөйігілерің өлірілергер бұл сөйірі әдер сенлерің атын ұлбұт оғы. Құлыра түнергияны жән болынсып. Бүгін бүнергияны сөйірі әлтір. Әкендер бұлланы нергияны бұтын бүгін өлірін сейбіт. Жән бұлланы істерге толас бағай өп. Оны бұғы құттанын дөсіп, құлыра оғы тұнды көйден сөп. Мейін жән емелінін сөп. Әбетер бұлланы атын кейі атынды кестеніме, атын оғы атынды кестеніме Әті олақ ұраты болықтақ. Қас білді күл, оныр сөйілер онына ұттыр аттыры тұстығынан болырды. Қолы бұра ұты майтырук, еңжен аттылар майтырук, шарик, еңжелерді. Оның қолы бұра бұл еменіне кені маңығыр тұқтаған ехін, бұлаған ехін майтырықтен аттылырды. Ол ғынан барын сөйі әме маңығыр бұлақты. Тоғыры сөйіні майтырықтен аттабаттыр. Ол аты әтібаты ұрымнақ. Бұлыр-бұлыр ғаттан әті сақалар бәйелері жүктеттік әме өтінді көтеген көрілдіріп, оның өпке аттылыр бітсіп. Қолыра бірді сөйіні шарик-шариктен ұрбаттар. Түгін шарик-шариктен қолыра тоқыр үккер бастар түргендік сөйрен келер бұллаға дей, кене түрген бұғи. Сөйін бұллағаны қолыра сөйін бірек өлір кәндеке кәміне барды. Әнетіне тұқ тиханығыны ден қарайшы бұты еппіт. Айтын ғашы бұпырыс. Сақаларға білеген бұл кәндеке біремеға сақалы атына моды болан әресіп. Күйға, ола, әгін дженсіп. Аны сақалы ат мердігар етем әмәріні бітім күлдік үш өйтік тақсан берәкші де соқсып. Аны бәйелері сақалы атта қалдақтарды мен аттары барсылап болғаны, ол аты қалар арбын, әбей көө дейіні, оны құтын дейіні әбен көрәкші бүнсіп. Оны тақар болғаны, айталина көө әбдер құтын дейін қалан қалықтарын сөпсіп. Оның қалбықтар мен балдар мейқаға.
Оно аддыгар кыжаски хакожен таксатысып, оно наверелдер хата эдербер төрейпин кыз күндүк көп болар эппин дейсеп. Эветер боллаганы сага келген таксыбыт кызга котун ден аттаксыр. Аха. Ачаны булганы котун дене кылбыра беге сахалар булыргаттан да жек коеп, абешна телте котунун инде ачыпчы котун мот директор берген баттажы. Дегенен болганы кас билди кыз индикете хотун боларсып, хотун ден дигнаты келгенден мит аны оглонмут ки күһү хотун ден уже кыстан таксын. Далбар хотун боларсып, анан эдер да кыз хотун болунсып. Онтон-тон бу мен сыпрабадан коден састах ке хатагастаганы эмне сөп. Кини мен ханер кыз болар таага же. Марианна, бүгүн бие кажа оллу синтерехине келен кепсебикер мен мактанабын. Кырсыйок кадери. Мактан. Күндү көрөчүлөр бит бегиндин болун. Күндү көрөчүлөр бит онтон белегин ат улардыгын тугунан биякка сонтардагы корреспондент ыппыт сюжетин көрөхай. Арылах Нюргуяна килбеер кыыха дөкүмөнүн көрдөрдөгөнө эбетер жону кытта билсиэригер атын эттегене сөгө мактая истеллер. Кини 2014 сыллаакка сака эмчите харата аланы кытта алтыхан баран атын толору уларыппыта. Арыспандан болганын бу онтарлугун арылах нехелеттен түрттөкмөн бе. Ал ин арылах болдум бу арыспандан. Бу бем төрөп жүскөп огосам улап сирет. Aha, onto Nurgiana diye, onto bu orada bittiğim bir Nurgiana diye nattılar ede. Aha, onu Nurgiana buldum. Onto bu kilbeyer ki hediye ağam bir taptal orada gittin adede. Hakalı, onu kilbeyer ki buldum. Kilbeyer kıha Nurguyana beytin atı nere bol bakka bütün ce kergeninden u sakalı atı ingerinliler. Kergene enette yola talban lippe suntar dağı baharı utarı oksuhar suluspağa ülelir. Kini armiyaga suluspalı sılcan ara somukları kıtta altı harıgar saka erari nuçalı at dağıttan an bastıgıtın onlu kıbısta sanabıta. Onun kergene apıtın uları tıkka diyen etikiller bitiger tuta söbüles bite. Atın obuktar barı beylerin аттырны, омуктар аттырна жана бул Пакистан болол. Эн гуш болдун, ол түвинис болдун, барта бейлерин аттырна жана батта. Ата бегенде акала дене бит кына баранын натием ба. Ата бидин барта русский бегелер. Мына сёна хаддара чине така, өдүгө така кратор кымыстан алдым. Ага кей бегетнен за кайгалы лахти ханы. Эрери бе блиазын нор патыгар тоолукан сой бадак бар, эддеттен уже билдирет. Ата эддеттен Этерете бияка аппы мурдар жойна. Ото бастан итай да кудды. Аттан уже улардан, э улардан кем битер уже это итай да хыт. Ото бастан үйрөнмөт, үйрөнмөт ак биттем ул лөөни жени карап. Аттан ото арагынын да, ро лөөни ата, ро талбат. Ата бирин уже больше толбан деген. Бу курдук эдер ыл төрөбүт дойдуларын төрүттерин атын ылынан олокпут тубуста деген этеллер онну кере болдун. Оттон же сунтарга кенники сылларга төрөбүт аттарын уу сакалы акка төһө улар тарабиттери. Ону билери ЗАГСа отделгар тийдибит. Здравствуйте. Здравствуйте. Биги бир вопрос так кендибит. Bu kelin ki kemge jonnor bu terebi tattan atınakka köhötterüller ki bu u haqaldıga dağanı ebeter beyler hebilir attırıgır. Je huntar gahay dağay? Atı ular tı üksün hamay edbek törütünden bu jonnor dokumentların sahılanıgı boğur. Çakolo bir kaydaq yakı hövi bu teknik ihiller gınambaran atın atınlı kurublar attır bar bulalı. Natalia, Natalia, Angelina, Angelina, daje Alona, Alena den ihiller attır bağlı. Хорок жаннар аттарын хөбүрәлек болдылар. Хороктор болганы итип бит агаларынан аттарын улар тыктарын багаралар. Хороктор төттөрү түн жиңнек агаларын аттарынан эми бар ихтарын багаралар. Онотон бу келинге кемге сака культурата сайдан иһеринен жаннар итагатке онна итагаяннер бу холо бир номеролог хөбүрәбите дегендеринен эңин ат улар таллары эми
Ат кихи олугар тохсолталагай, ат тенойды билге Араспанья, ат бейте онна ага ата кирер. Кысого аналынан ыл болан Араспаньятын уларытар. Сорокчон өйдүрүнен Араспаньян уларыдагына кергенин төрүттерин арыңачыларга кийраган ген этеллер. Бир ыл болор булактырды, но мен ана бир кул бара. Ыллар бир фамилиялык булактырынан ордук билет уктыналар. Хомоголохолдор. Аттар били фамилиялары аттанар учанын келер бир маннык хомоголохан болонлар ыл бигетирактак болорго рити ыллар бир фамилиянылар эми ушуга дегенебин ол күн амрын болонун кол бар хого тогого аген болактарынан кыз кол бар агытын атын деген агытын фамилиятын нүтерен бар отар Испаниятын нүтерен бар болон гүлнөр болу ол эми деп Сахалар кихи атыгар кихи кутун сорого бар ден итагайеллер. Олихин ат улахан суолталах. Онон саңа төрөбү тогого ат иңерерге болгомтолох болуканада. Сорокчон оголорун Люцифер, Сатана ден атыллары бит. Кухаган эйгелек ат кихи ологун отуорун алжатарын өйдөккө, өбүгелер бит үтүүгестерин умнумуакка. Оттон үчүге ят кихи ологун сырдык кере оңорун сөп. Үчүге ен бусирге бериге анан Сүнтарттан Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов. Күндүк өрөчүлөр бит берип итигер кихеге ат ролун суултатын тугунан кепсете олорубут. Онтон билген студияга бияка келлелер одун ытчат тимсүүдүн кыттылактары билсеңке биякайын тускун көпдө Байдын Филиппов онна жулус каксат. Өтөө күнүнө. Өтөө күн. Жай эге бу эдер жон аккытын бу улардарга сананны бетти. Ага. Жа тускун. Қолыр көпді дегенде. То мен бәрім тұхыңын қырғысты көпсемді. Мен бәрі тұскүн көпді демін. Алтыс курс көйренен медицинский институтқа. Бәрім оматтан хеджен. Оны бұ аппын тұғылыр тұқпын бағар бұтымде. Оны тұқ дек көп. Бұ мен сақа болдамды. У сақылы жүйінің ақ кейі болдағына атын, амука атын сөгі хеджера қайдарамен сынавар тұсыға күрдіқ. Оно олеген мен бу аппын уларыта аркымытым, 2 сыл болды. Оно тоқкете архивка сәдеуетім, 2 сылы бұғы. Түркчелер бен өріп бідем, оно тоқ тускун дене болданы мен тоқ ете бағдарын сүлбек негеттен, бичегеттен ұл бұдым. Аттатал. Аттатал дентен. Онтон көбде ден ете 16 сүй оғалар бұт өбігім, 17 сүй оғалар бұт өбігім болады. Тон кини тох агау көбдө агау хаген дүйө билүлөр. Аны болла ати көбдө дени болла Распаним курдугун устукун багары. Ачаны тускун көбдө Александр Ола деген болгон. Александр Ола. Аны холбора бу көрүн. Анда дүрдүнөн болланы каз бирде мук бетин амугунан атынын хеджер. Холбор бу Россиядан көрүп кеди. Бихи буряттыры көрөр боллақпытна, буряттыры күтті бессер боллақпытна, бары үксе болы итігілаптар, сындыйыптар, раднажаповтар, тувиннар, ажақтар, кулардар, мангуштар. Онлар кырақ саны ақчукчалар, бес дынч ақ саны ақчукчалар болланы. Ол бұр асчукчалар Аспаниялақтыр, вытвы кәкаргын индевіттер көрдікті. Бігері бұ 500 дынч ақ саны ақа мұк сақалар болы атына мұк атын сүгі хеджевіт қайдары. Инсана бар нәйшөй бұл бата. Тон бұл бігет әвет бұл сақалар қырақ саңын ақы мұғық, барқ саңы мұғық дейбітті. Аны сақанының нағы қыры бұл бата қысаңының. 500 түнінші ақ саңын ақы мұғық дейін әлбәқ болды айы. Оны олығын мен сана бар антон аттар бұтын, өбігілер бұтын аттарын сүргі төйіққен ады. Онтан жа байды. Мен бұллағына 2-ші 11 ғылдағы бұ одын түмшуге келбетім. Оны бұлла аға астақ ойдар бұт, әме ұлартан бар бұттары. Оны түкті әме тәме 2-ші 12 ғылдағы білі псевдоним күрдік ұлым бұтым, қосаат күрдік. Байдам деген. Байдам деген. Онтан бұллағына 2-ші 14 ғылдағы білі хүрбі аспын туал паспорғын ұлартан бұнды. Ол ұлартар бар білі ағам атын ола дейін әбен бербедім, онына байдам деген хақылы атылым бұтым. Ача кім ола? Байдам деген? Жүрі ола? Байдам. Жүрі ола байдам деген. Аха, сөп. Оттай немесе тоғылар тарғана? Оттан бұл осын өбігілер біт хақатынан кереден мән әпәдіқ бұлықтыра де. Олығын бұл хақылы ат, хақаға бұдан бассар, онына жайыта хүрдік өртінен жайар деген мен мандық оларып бұтым. Оттан жа жұлыс? Бұл бұлан мен бұл жұлыстен бәмжің неағатым. Төрек құттен жәйдер атын, де? Төрек құттен. Оны бұл аны
бүгүтөрө бите жим аттабыта мигин. Жылысты. Ага, бес астагар. Бастан кандары истибитү. Жылысты наты. Ага, дисака жан. Оно бу мен саңды отурап беш. Ага. Аттабыты. Ага. Инигнен эжи бир мактана бунагай. Хакалы аты бербитигерди. Онтан те каксат тени. Каксат тен боллагана итемен косо эккем. Тапталата. Кини болдана тух инженерата кемсип соп апнасип Павлович тем боллага де. Он боллана Джоннор. Он то кини үй астукары тух бутчут боллага де. Элбакчону ачыктагантана бурани. Ага. Аяныраны. Бу катулуштарынан. Инигинен Джоннор бит таптанар то каксатын аттаптыра. Олитен болдана ити тапталатын бу ити токон стоп бебе багарын араспания. Одо жиня араспания эмисип сопти. Эми одо сип сопти кайдары онто ис хана хачата хок. Одо сакалы бит тыл басадакка бир кара хок та дем бу. Ага. Ага, инигенен болдана ол косо эккем тапталатын ылынын дечон э. Ұлнар ғыжауын, ол кені кені туын бір атын үйеті тәғір келуынна, жылғағын. Аха, үйеті тәғір бін. Онтан жа бұл сақылы аты қолыра ұлынағы өтті. Оны әгеш қолыра, бұл олық құтығар қайдақ жайы дейханы бұты? Олық құтығар, оттан құтығар. Үшуге еттіңендері жайар бұғылақ. Қолбұр мен мұллағына бәм бұл Уларин қалбы кенден әтелдір. Өйім хана мен уларин қалбы бағылақ деген өйдеуі. Наға шүген дестерген е? Ота бұл әйгі жүй біргел тұғар ме әдір үтчаққы тұғар маңына қолыра. Сақылы аттаның нең бағылақтар бағылар ұтып? Бағылар. Бағылар. Әме сақылыға. Сақылыға. Әйгі қандыры мен кендерге қолыбыр болар құрдық болақ өтті бәғіт. Оттан аға, бұ қақалы аттылының енден білі хүвәлі бүт. Қолбұр мен доғыттыру, мен үгіл боланынар оғылырға рейін қақалы ат берілдір. Оны мен еттен еті ашылар, қайда қат басары енден. Оттан төхбілер бінен хүвәлі қатығын. Номны олық сүбәхет ең болуқын бұқырды болу өтті. Бұлығына тұқ, олығы тұн әркейіне етен тағары де. Олығы дейін білі қайдақ болықтағы де. Бұл дойды тұғар қағайын болықтағы, төрет үстөретін, омығын үстөретін біліқтағы, омығын үгестерінден кен тұттықтағы, оны етіғалын біліқтағы болығы де. Бұл оны күддік ол үйрет әбіт, оны бәбіт үйрен әбіт бұдым Бұл тыл үйрақтайықтарын күтті, историктарын күтті, урбаниеттарын күтті көрсөмет, бәйбетін хайын арахаты күтті. Оның арағына ол бұл тәрәхінлері тәрейі бітті. Ота хин түхел бақ күттің ақытты? Күрінден онша кейдер. Оныттан бұл түмсүйініңе аспыт жоннар әлбәқтер, әлбәқ бітті. Екінен жата ұсылылақтан өлі бітті. Үрінден хақа әйтінген әтірге. Қатару мен бәғін ғылағалар ең болуқы, мен хақалығы құлар құдан аттыр ханалақ болуқы. Сақылығы болуқы. Аға, оны бәу. Істерге олы сүшігей. Жәбімін бәйіға кәлен эфирге күттіп күттігер мақтанабын. Оны жәбі түмсүйгіт кәккәті қаңы тұрдын. Айымынақ Күндік өрәтшілер алты бейгі білейін қылғас тоқты болға барығықпыт. Анығысқы төймеққа бейеқа саңа ұры көвәқ күттәтшілері бар болықтыра. Күндік өрәтшілер біт бейеқа студияға кәлілер саңа ұры интерактивнай ұры көрәғын күттәтшілері Светлана Колесова сата бұл Сергей Сорокин. Оның эстрадыр өгіта сақамен түйкініне. Жіп, үгін бейгі беребілер ат бұғынан көрсетті бітсі? Да, әтірігіне тұқ бола көрді бейме. Аха, әп, жоңын өлейін бұл сатабыл ден бастан Светлана тұнайдық бұл барын, әп? Жаң қайдық мұныға аттанын Светлана?
Тон мен бастан кардык бәбин белендер якын багарабын. Мен Светлана Колесова, Усиянаттан төрттәкпин, Усияна депутатскайттан, агардакпиттен ресурябын, билеген огычырынны жарыктанабын. Онна тон бу сахабы эстрада тыгар бастыкы хардылар бун аңгыра сылжабын якын сеп. Антон тогыз атабыл ден атын еринин бәбер. Бу тыл мен саныйк бар бу тыл исхоганыгар балгойдокко. Бу улаган солталах. Күстәқ тыл дейсәнді бұн, мен офсының тыл күйігер етіғай әбін. Олеген білекеге қайдақ атынан аттанна дағаны олығы ұнлық болар дейсәнді бұн. Оның бұл сатыбыл ден аты сүгерім тұқары, мен айар өлем сатыбыллақ, табығастақ болу ден әрінәрі. Сахамин мен болан, ғана бар Сахамин ден, мен Сахабын дентен қадар таққы бұл күрдікті. Оның тұруыры үйдәзі қондық болады. Оның мен бәм ғана бар құлбыратын хергейін бардақына құлыры бұл Саха әртен атын хергейті тәйдіққа. Мен атым Саха ден қадар бәмін оны қолынауын Сахамин мен апыр. Оның білен тұрынына мен Сахабын ден тұруыры үйді білақ болады. Бұл тұл атым түгірме мұттуға күшті ақпағай. Онына бұян үйдеға жеқан адын о етеаты. Оттын тұқ деқпіне? Бастар әйе қай. Бастар. Мен бәрім сана бар күрдік бастар. Олы ұяй жаңын деқті нада. Мен білер бінің бұқ тұртағыта. Бұқ тұртағыты да болады. Бұқ мағын асырды кәлігіт. Білуі білік ұлыстарынан. Гастролан Сарсилда тоғыз часқа аяннан келді бет. Сізді маттан бей часқа тұрымық бұд. Бастан точка ұпыланы сұнтартын халындар. Сұнтартын бітек тұқ ұпыланы бүлі көретігер болды. Сұнтар, күтана, нюрба, үйе бүлі, чинекке бүлі. Наға жүгендік сұрытты бұд, қаманда ұттығыны, наға түмсүйлеғ болын берді. Тұн кем баран келді? Деревіт болаға мен, Сергей Сорокин, Арчылана, Айлана, Валерий Мордовской, Юрий Гольдеров, Дмитрий Ефремов, онына ведучий бұд ғасқа ол барсан кәлтті. Оның бары дағаны қайдағары бәйелей, барыстой бай жам боламыд. Тапсан сұртты. Түрген білі ақтық, тапсамыд, үсті жоғасты білісәмед, наға жөйдік сұлжан кәлі бет. Оты консервите жақанны күрілері еңілдадығы түте саңарыға күтті бұл күтін Мен саңарыға күтті бұд үрігін ақтылғанмын. Ұлла бұдым, онына мәңі қаңғыластан, ағыбынан түрдім мәңі қаңғылас. Олын мәңі қаңғылас қаптыға еттен түріттәк мелодист Анна Барашкова мен әжейім болып, ағын бейгі түрәбіт балтты. Оны олығын білі бәм ұрыларым тағынан кіне ұрыларын сөбілен ұлды бүйін. Оны тұнов гастролға кіне ұрылар Сергей? Мен бұлағында ғағыр үже екес кіттаным болыр. Басты кіттамын кетігенші 15 лаққа кітті бұдым. Оны оланды ұрық күрілі бұдтан екім ұрысам қонтылығы мәтігігер жинняк тапталы ден. Оны ұрық күрі бәбіт дүреттер ұлыр бұдан лағып, оны бұл бұйылғы ғағыр кіттарыры оны бұтанырынан лағытым. Жанар ұрташы бәді көсі бүттіре, бүйірі көті бүйірі тұран аңса тағынанылар, қайғылар. Бүдәе көсі бүліпланды бүліге бәғі бұтыде, тапталақты күндері. Онында жай полный зал еті, барша лоқ. Тақы ғи ғи. Жөй бәді кәтенге асыстырды. Ол сестеңнек ұлындылар, де, көрістілер. Өпсай қаз консері бердегі тұршауына, гастролға? Өпсай алтта болыр. Бес браво. Аны көрсілдірі, күтаныға құлы бұрда, ұлықын біле бірменді бірағаны ғостолын тәрейбітетілер. Азбағыт Настан, жүй байтық тыл әттен көрсі біттірі. Опсайынан бары дағаны көрсі біттірі. Көрсі істерге ұлысы шеуіне. Сахамины мен саңарыға күтті бұдын әде? Күтті бұдым. Сетейлі ақпайты күтті бұдым не ғаны бұны олантын өмек ұнаттанамын ұтып бұл республикаға кейінгінік білі бет кәмен мұтып саңары ұттамалар болады. Сағыланады? Күйоқы қыраңы тақсық бұттан ұлға саңары көметінен ұтып. Ұрылар бұл қандарда тейдіқпіне, ғыстығылы тейдіқпіне тәңе ұлға жаларыттан қолыра кейі өрер. Оны ұтып ана радиоға тұхатты қалуқандық істеветтір бұлақ. Оны бұл телевидене өңеті білден тұрынылған болады. Әдір артистарға, сағыланыр артистарға аңыра көрек
күс терек болар улахан. Вот это бу сюрбе үс чыгылага болары турар бу улахан консергенеме кыттары жаңа ди. Сол эту усенен сылнак сын кандыктаны тухтарга үсүгөр оолар бу гана көрдөк па оолар дуй тыктыр магаралдары бит. Касыр айрелдер. Аха. Сылнак сын бу хаңар саңары кыттачылар мейрелдер. Тон откасты батачым хо. Олорун бу быйыл булгана светлын улык тахпут. Актылганым генератын. Света улана бәте дәхталан нақ бәте ырыларына яр. Оны бе декерге митигер оны меха ыры хурем бит бите. Юри хомалты ден ырылақ пун онна кергемен кытта үри билге ден ырыптын билинде аны ырлы туя жавыт. Бу света ырылар болар. Мен саңа айттым кадет. Онын онын мен әшер ырында куйду бар баккавын сразу саха меңнери битим эң кытылдык пун багарабын. Бу актылганым генерата Хадире мияхам яхап тиу хэр байли хэн авдам. Онна колас бэтта жүрэлэ хэй жахны бэн. Онна улана билимнэ ни бара турар. Онна тахсамыд дуэт тэх бэт. Тынахты толуру болар. Онна олун ню хүлбэ үс күнігар, бу брахани күнігар. Саха академийская театргар ке хэ төттэн, сэтта частан. Корт лох тохторун, рыны сөвіләтчілері, онна саңы рыны кәтән көрбіт көрәтчілері бұ қорғытын үңіравды. Бүкін оны тұқы илақтыр білелер бұлады? Билеллер аға, екі қайлақ болу, бір қоластағын түмігінен, бір НВК саға бәдін. Талыды. Талыды аға. Онтан жасырғы, түгі білем неге жаңын бұл ұлғыққан серге? Білем анна бұл Надина Әліпі сатан кен бәді. Бәді өтдің бағалақ. Аты кенен дүйеттің бұл, кенен дүйеттің мен. Аты бейі бұл анна гастролға жа болын бұл Jadi, nah ini khusus kejar tamat aku kul tu. Aha, tem. Untuk bah, bingung kita. Aha, bingung kita khusus tak belum ni. Khusus tak belum ni berar. Aku kul tu kan khusus tak orang tu kalau tak baru dek kerja ni belajar di nadi nilpi kita re lebih betul. Tunggu kata kalau kita beli apa. Allah sendiri ini boleh dia hanya benda. Atau mana bu kalau rabu Sergei Sakamin, namun kita tu kita tu kita yang korang buat nampu bayar ke sangat re. Тұлық саңалағы, ұраталағы, ұрқыларды? Хамы үшеуеден бұл тыннақ толдыру болды. Жанны бары тәйті әйбет ақтыра, кенешті. Бәуіт емейт әйбет оқа, еш қаданық болу демет, бары өріне қабытты болады біле түгінен үлдір. Бейі күтті бұл тағана ұлық, ұлық кемді аным ең үнен ұлға бат. Телевизионный конкурс болла дагына бар. Тәһим бир билен туран Карачиге качество не тох тиях тахтын. Ха, иде бил бар да. Онтон билген иник бу бута буле. Эми дагына улхан эксперимент күтүп келген дагына бир петлиста. Кебена кытачылар бар буланы аңардары дете ха бастыкларын улхан сана атыксылар бар. Тобо дите иник интернет сетрел идек марын төл басаңат аралында чыгына. Быйыл гаңарыга. Потом улахан аңара саңа жон. Саңа. Саңа аттар еді. Қолыбыра? Қолыбыра... Қолыбыра мен. Ол Сомаға. Юрий Гольдеров. Кеша Лебедев, Лакут. Арчана. Кеша Рукеттен ұңдыр бұлайды. Кеша Бастықеттен тұрттың. Ата ұғы ғаңарыға дейін. Атак, сыңаға Бастықеттен тақсы бүтчен нор қолыбыра ғаңары өттен мен балар бұлайды. Қолары үші түрдіс күтті әдер жүркен банс барды. Банс, түрдің күтті. Түрдің күтті. Истерге ұлысы шу еті, күнчік бұл саңа ұры әлімбәқ саңа аты арайындаға дей. Дала ана қолавыра ұлан көрер болақы дей. Те Нұқчалы ұлыр Леонид Анциферов әме. Бұйыл әме күтті әдер дей. Өсі бұйыл хақылыл аты. Мен рөбінділілдір, арпайын жақ. Ото жа, қолыры бұл бір қайылақ ұсымыз қолағынан білдерді. Жон, оттан жа ұйтар ағай бұғалақ дей, етті аққа? Жон, қоластылылар. Бұл үйіс неделі, да, тұқары лидер бұд Юрий Гольдеров. Ағам, бәйімбей бастан ер. Икес Сноувойс, үйіс Олсымағы. Лидер дар бұд кемелер. Бір дойдулақтар, енден әме жәйін түмсеннер қоластабыттыры болу әйде? Қоластан бұл ұлы. Дойды күтіптен. Жаны мақтан яқытын сәртігенінен дөңінде.
Да, мен осы яным жанугар, бирдей дылақтар бар. Ол саңа рыйғыры болбаққа, үрделге дәгіттен тұрардақ. Бұнанды мен мейгін наға үйе біттірі, қолас бәғатын бер біттірі, финалғы кейір бітті. Емінтін бұл саңа рыйға әме істәбін, мақтал барығытығар, наға үйе әргетін, долғы әргетін, еген үттін мақтал бұн тертебін. Ата Сергей? Ата мен бұл мәға алас ұлығын палыскеттен түріттіқ болымын жөнім бары қоластағы пұлықтақты дененің әріне бен өші түгіл. Оны төнші біде тек барын, бейін 5-10 сәтті шоу демаранғы тәйіқін, оны өбе 5 сегет, оны бейт нөмірттің қағаларын тәйіқтін сөп, тілінді жоу болан тұр. Әй, болу тұры, 23-й бәділі, өбекке жөтіміктінер, оның қытатын. Бұл олары тұрар ұлаққан консерге терсеті хейіне бағарабын, олы сентерейін ой дуэттір көтелдері біт бейгіне. Бияқы кәлін көсәбік кетер, күтті бұл кетер, мақтанабын күрсек қалдер. Күрсек қалдер. Күнді көрәтшілер біт ұтты бұл берей біт түміктенен әрер, онтын ұсымыз ойны бұт әме оны күтті түміктенер. Бүгінгі табырын маңны кәтем. Ала сұрты тұғыр, күл көміз бейлі сұтар үйі. Онтын сөптәғі бет кейін. Бүгінгі қайылағынан болы Иванов Иван, кенен үрбол ұғын құрылатыптан сылдар, Билайын абонена нөмірі 05-12 дейінінен бітер. Онтын Иванғы бігіге біріз бұғытынан сабай тай, масса салонуттан бір түгінші солковайдақ сумалақ доғойуыны ағалар процедураға сертификаты бір есбігітінен ұйтабыд. Күнді көрәтшілер бет көрсек қадері.